Helo, Rodri Trefor ydw I, a dwi'n chwarae rhan Madog yn sioe mordaeth anhygoel Madog. Dwi wedi cael rhyw egwyl bach am 5 munud i ddod allan o'r ymyrferion i gyhoeddi enillydd y gystadleuaeth Cerdyn Post Madog. Ond y gyntaf gyd, lle oedd Madog wrth os yma? Ia, yn pen Pyrrhyd oedd o, yn Rhos Ili, wrth gwrs, ac yr enillydd ydy... Howel Llyr, felly llongyflliadau i chdi, a felly fydd yna tocyn teulu i chi a'r teulu yn ythu teuluol ar y ffordd i chdi. Ond cyn i mi fynd, cofiwch bod sioe Madog yn teithio o Amgylch Cymru ac yn parhau i deithio. A fydd yna gyfle arall i chi gystadlu efo ni wrth yma. Felly cwbl sy'n rhaid chi wneud gystadlu ydy mynd i'r wefan madogarodgoch.org a dyfalu ble mae Madog. Felly, syml. Reit o, hwyd o fi nôl yn ymarferion. Diolch yn fawr.